use am take see better thing, I dey recognize am o, my people. If I use am take see good thing, I dey also dey recognize am well well. So abeg, make I beg all of una wey dey social media, no be only fans of this person, fans of the other one, fans of the other one, even my own fans. May I tell una who be the person wey need help for this life? Who need help? May I tell una wetin me wey be Rita know as person wey need help. Yes, person wey need help, if you sit down say I need help, e no dey spoil where the help of another person dey come from. E no dey spoil am. When you see another person wan get help for this place, you no go sit down put. Na that kind person na im need help. Na im be person wey e suppose to dey get help if e dey fine. Because wetin we dey do for live video, e no dey lie lie dey fall go ground. E get day wey go come wey dem dey call the day of reckoning. If another one stone no talk am, God go raise another stone for another corner. Of gbagbe, e go talk am. Na so this live video be. That is one thing I love about social media. It's a big cruise. Na people wey no know say na cruise, na dey take am serious. Wey be say their inie o, you go come see inie for everywhere, vein go full everywhere. You go come dey wonder say, oh, na yeri yela ye wan marry mu you toa because of imune area. No, but when you know say this life na small small o, you no get wetin you dey take too much at heart. Wetin you go come take am say this thing, hey, no, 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 e no dey. Person wey need help for this life na person wey go sit down, e go say, abeg, I need help, make una help me. Yes, I need help, make una help me. Ijore one of Paris cry come and say she needs help. My people, make una help am, why down here? Make una no listen to enemy. Wetin enemy dey talk, say make una no give am. No, the reason why they are doing all those things is jealousy. Na me wey be Rita dey tell una this afternoon. So that's this social media help and the money, na dem need that pass Ijore. Well well, dem need am pass. Dem need am well well. But the only problem is that they want to first of all reduce another person before they take their own. They don't like it when they see another person going forward. Life is not supposed to be like that. That help wey Ijore one of Paris come and say he need. For this platform, I put the phone number, the account number for there. If you be Ritotarian and you know say na because of me, na you wan give am that help. The enemy send a receipt go me. Osalobua dey bless you. Yes. Sometimes, because e get some kind things wey enemy dey do. If you send enemy, you send them right. They will dey go right so that before they waka go right come back, you don finish wetin you wan do for left. Na so they dey follow enemy dey waka, my people. You will just tell them say, enemy, see right oh, they will dey follow right, they go before they reach the other junction. You don finish wetin you wan do for this side. Na every day, na person take dey wise for this life. If you don wise finish, you don know say, you see this area wey I dey so, e get the way they take dey follow person enemy dey waka for life. You go follow the waka, the destination wey you dey go, you go reach am. Na when you no be human one, if you dey follow your enemy waka, they will dey catch you, dey catch you, dey catch you every time. Unless say you be human one, they don fit catch you mugu one second time, they no fit catch you. They no fit catch you. That help, my people, no be joke. She really need am. And una know say Ijore don use e life, e body, take really dey suffer for this live video work. One of the live video presenter wey I see am say, if not because of say dem dey even dey call am put for saga, if for not dey even dey answer saga, if for not dey even dey talk put for anybody matter, e mind e business 100%. E really mind now wetin carry am come this live video, and e don suffer for live video. Ya say gbebo no use sele do ni ka mo egbe yere. Egi ya mu egbe, ya mu egbe to make sure where emi na ani otewu, otewu, oteri ohun. But the people wey dey beat am for this Enika o and all these things, me come dey see many of them today say na this same job wey dem dey say Ijore no do well, na dem come dey do. Many of them even open prayer line. If I jump sometimes for live Facebook, I will laugh. Hey, Zalubwa. If you hear Dodimusi. Na so we be o. Eri maje, mama kerage wo wa, my people, na so we be. This is who we are. Not be all of us o, but 80% of us, na wetin dem be, na im be that. If you don't know person finish, say na so this person be. Or you don't know people finish, say na so this people be. Please help me share the video. You don't know people finish, say na so these people be. Wetin dem dey do you again? E dey disturb you. E no dey disturb you, e no dey do you okporo okpiri. You no get one thing wey go remove for your brain or for your body. No, ahead, ahead. Na you go dey go for life. Uda, uda, wagmore. My people wey dey follow Iyore people, I know say she have fans and supporters. But I also want to use the small one wey me get, even though say na two or three. Wala wo wa support her. Because the support wey Ijore one of Paris dey always dey ask, no be for herself, na for people. Na she dey ask am for. It's just that if good wey person do for this life, if bad dey run, good no dey quick run follow am o. Good no dey fit run, e no dey quick run follow am. Na bad na dey run fast. Na dey quick go, na dey fast fast before good go run follow am. You no go hear, they go chucking the good wey you do, but the bad thing wey you do, e go your run come out. This one when I come for Nigeria so, I use am say no. When I say my bag lost so, una no see say dem share that thing go reach, dem share that post wey I for talk say my bag lost, because I even know say some people dey celebrate for there say, be on your man, why some also cry put for that thing wey happen. Dem share am, share am, share am, share am. Even the day when I come and come dey fight Lufthansa, say Lufthansa, wetin una do me for body? E no good o. Una carry my bag, I no see bag when I suffer take come for Benin, I no see am. I come dey quarrel. Una no see as dem share that thing because say insult dey inside. Many many people who enter that post come say, hey, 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 you dey insult them. You have to. The time when I come still do video again, say I don see my bag o. Go and read the comments and see people who were saying now you have to apologize to them. Now you have to tell them they are sorry. Now you have to tell them they are sorry. Now je na je nya je bagmo na. Na cause am wey person still dey struggle dey go. No make sure woman dey ni yaga dey your care. They will dey fall for your care 10 times a day. You see am? When I come come out, I come think am by myself because me wey una see so I no be push and start. Person no fit push me unless I reason and say that thing dey very important. If I reason and say e no dey important, me igwe no me, I no get power to follow person wey dey me dey me. So I reason and say that thing still really dey necessary because when I vex, I insult them well well, I no lie. So now make me come do that apology for this. Why I go even yago wagon, but every other thing wey I talk, e stand. E beggy beggy wey dey airport too much. You see that apology, but that video people no share am. Why? Because na good one. They no want make people hear am say she apologize to them, but they want make people hear am say she swear for them, she insult them. Na so life be. Wetin person do well, e no dey waka, including you wey dey look me so. Even wey say ekiyan brother, forget say whether you dey live video or you no dey. But wetin you no do well, believe me, where dem for dey hear wetin you no do well. E many o, and e long for ground. Some dey wey your eye never reach, some dey wey you never hear for here, but it's very big. Wetin you no do well, na im people dey mostly dey hear well well. They'll say, hey, if they sit down, if they, yeah, ya Ghana to tayo. Hey, but wetin you do well, very few people na dey sit down come dey talk say, see wetin you do well. She don do well for this live video. If to say na only say make I sit down dey use my time to dey pray for people. Una think say na everybody get time to sit down dey pray for people. No be this live video about me la dey wey dey mu ebo gbero every day come out dey swear for people. People wey dey condemn say Ijore no suppose get help, na swear dem dey swear. They no dey help. They no dey pray for people. They don't help people. Who they help? Nobody. Na only swear to swear for people. Yeah, man, dey back where you no buy me na, you no buy me sweet, you no buy me chewing. No be what they are recorded for. So na those kind people na go come convince you say make you no support person wey dedicate himself to dey pray for people. Day and night is always there. Before he give one prayer to himself, he must give to another person. Our people will come and say that kind person na 419. I beg, I wan ask question. Where people supposed to dey shop? If you dey work, you dey shop for where you for dey work. You see another person wey wan, God still, e get problem. E come cry, come out, come meet the people say, I beg, I get problem, una help me. You wan come sit down on top of that problem, say you wan make am something. Wetin people no know for this life, they say, I to agbogi am, na me wey be Rita, na dey talk am every time. By the time when you go come sit down for person progress, e go provoke people. If to say na 10 euro, they say you wan put before, you go just go give out 100 euro because of you. The wetin you dey do say you wan take fall another person, una know how e take dey help people. E dey help the people wey una dey do well well. That is why you people are there. That is why the evil ones are there to chase you, so that God go dey use them take dey open road for you. Because if they no chase you, you no run. You no go know the rest road to enter. For this live video, if not be enemy wey start to dey chase me, maybe I for not even reach the level when I dey today. Never. That's truth of the matter. Because when they chase you, you don already see their plan. You know where they stand. You know where to pass come out. Eh? They become your driver. They become your director. They become your GPS. They become your Navi. Your Navi and your navigator. Now they go become. Now person wey one person matter. Me wey be Rita, I no dey too carry am because I believe say if I carry am too much, I'll show am road. Road wey no know before, I'll show am because e dey work for my own life positively. Road wey I see say person no know. Wa una total yogbe, udo ma udeni. You go know and you go come know. If na person wey dey stand on something take dey work on himself, you go come know that road pass you and e go still pepper you well well. So what is the need? Eh? What is the need, my people? So my people, may we use this bank account wey dey there. May we try. Even though say na 1 cent, 50 cents, may we take support Ijore. Some people, many, many bloggers, I hear wey some people dey condemn am, dey say, I think she say she get money. Me wan ask one question. People wey get money, they no dey need help. Una know the help wey Nigeria need. Nigeria wey come poor pass, wey people still dey talk say e get money every day, they still dey support another nation. Support no dey end for this life. They dey help and they dey support. Nigeria have countries that they are laying their support to, as other countries are also supporting us. No one wey no need money. Me, I dey work, but if I am flat broke, there's a place I will go. I will go and ask for source of support and strength, and I will get. Yes. You know me say you dey work, you no go ask for support unless a person wey dey brag say, I no go never, never need una support one day, my fans and my followers. Eh? My fans and my followers, I no go let you no get me, I go for need una. But she don't ever talk that one. No. She never talk that one one day. Na only her enemies she dey say she no go need their support. And this one so wey really come out, so she no ask as her enemy for support. E friends, e fans, people wey like am, people wey dey follow e show since wey her show don bless one way or the other. Now she say me come out, me dey support am. Ni ame mo hiyen no ma. Before person go carry something come live video, you know say enemy go sit down and when thing ariaga. Na person wey be say if I carry anything come here and ariaga, oh you may go because me to be me enemy, remind me wey this thing wey I wan carry come out so so ariaga you wey ya mi wey. E so ariaga you wey. So I believe say she wey also carry am come out. Extra is always welcome, especially when it's money. I be my people. Na so e be. As e be say 24 hours, she dey sit down for live video. She take dey do una own, dey pray for una. Even though say na only phone call. Huh? When I dey do hook up, wetin dey make me dey run comot for hook up at times? Na because of this thing o. Some kind people wey be say dem get problem when dem dey call you, dey call you, dey call you, dey call you, dey call you from morning till some people need who they want to talk to. If you don't have a platform, they will not talk to you. They don't know you. But the people wey dey see am say e get platform, that many say many people dey commonize this job. Na dem go dey call, dey call, and she's always there for them. She no dey go do another work wey dem dey say she dey ekpo or na there sit down put. E other presenter wey dem no fit see for line take talk to, if they call her own, she go dey there take dey answer. Abeg, make una support am, my people. Na that one I wan talk. Cryptotarians, make una support am. Organic nations, make una support. Nothing is too big, nothing is too small. So that the day wey you sef go need help, if you cry come out, or mind the amount thing wey you are supporting with. And even though say the person no even recognize you, but there is a way God always push people to help a person. You no know. Wey dey o, wey be say if you put something for ground, you no go know where your help dey even dey come from. You no know how you take do am. You dey wonder say, how I take do this thing? How did I get to this place? How did I do it? Something when I just get small money take plan. E get the way God take dey multiply person money. No be you get money dey do something big. Some people get money, then do something, nobody go hear am. Our ye twin go silent. No, nobody go see am. So no be money, no be dey make person dey loud. No, na grace of God. Afiangbosa, na im dey bring loudness for person life. You say me you do that thing small, God go come make am big. Na only grace dey do that thing. If you no get grace, na lie. Small thing wey you go say, big thing wey you go do, e go be like say you no even shake anything. God go come make you work pass say iran dey. Yes. Oya we hin giegele. Na ana mi wu work pa or so iran iran igele aderundo giegele okin. So my people, if you don't must say, if you don't know me, ni ro wa ke ni resi, ni re Nigeria ke ni resi. A bank account wey dey there na Nigerian bank account. You can support even if it's 500 naira, even if it's 200 naira, even if it's 1 cent. They no talk am say na this one na you go put o. No. They no talk am say the prayer wey the people wey support go still get, you yourself go get am, so that the day wey you go still dey find your own dey go. Na seed you sow for person life. Who get, make dem support her. Thank you so much. Who get, make una support. Eh? Na so life be, my people. Make una no listen to people wey no see who go do that kind thing for them. Some people dey, iya nwa, otinya me go mo hinya, otinya ne yoma no bunya re bi wahala re. No dey. So if those kind people see somebody like Ijore, they must jealous am, they must pursue am, they must want to kill am, they must want to bring am down. Why? You know say so you go just sit down. She go sit down, she go dey talk her own for her platform. Wetin she talk for her own platform go come become topic to other people. Why is it? Because okpe na mi yere gi ni yere na mi ya sikoko ni na ya lalo. They say ah, me no wan come. Oka sisi ogui. All the army wey no get better teeth for mouth, wey dem know say if dem call, nobody go answer. They'll quickly run go. go carry am. They will dey go dey use am take dey do topic. Want make dem destroy that thing for your hand so that if you no move your talk, nege mo. My people, una no listen to that one o. Una no listen to that one because you will never know how stressful a job is until you engage in that job. Some people wey dey say this job is very easy. When you enter the job, you come know say e no easy. This live video business, you say na talky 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 dey inside. Enter inside and see what it is. Eh? Even Igbina. Etioma ya Igbina, my people. Na strength na person take dey fight. If you fight finish, you need to chop. If you fight finish, you need to drink water. Then whether they send you or they not send you that fight too. But as long as say you fight and finish, etin low, not to talk of a thing wey person dey use do better thing. E no easy. To be creating topic and to be creative on live video without you no dey talk person matter, na e come easy pass for this, na e come difficult pass for this life. That is why you see 80% of live video presenters are fighting because topic is difficult. Yes. Topic yìí lọ́wọ́. Topic, if dem beat you finish for saga today, in the next 3 days you wan come out, you come dey think say na e cause am wey you see some presenter yan agbinya lawa the saga yan kaya o ene bi ayin do tana o o imami mi o a topic in your law o. E go dey hard, especially Obi Hausa wey just do this live video. Obi Hausa, Obi Hausa wey dey this live video, Kakose, na you come out pass, Obi you wa lo say. Oni you e hard, e dey hard down well well. Na cause am wey be say if she enter this live video, the man go dey tell am say, "Yeah, you tana, abini do gberita, abini do gbijore ifrita, give am for this side, go your run so ko ijoro han insisted again." Now, imagine one year reply babana. You go sit we, you go quick run go there. Later you go say, "Oh, behind the tana, abini wa do gbilolo." Maxwell Lolo, I reply, "Wa busy, omo mi omo yo talk this time, and me I pick face Lolo. E be like say this Lolo won't go let person pass." Maybe I'm arguing my lad again now. All the lado. I still understand because you know say na easy pass. The mineral logo na. Not to talk of person wey go sit down. E go come dey e go sit down for live video, e go flow 2 hours. E already dey flow 2 hours for live video without your matter no join. Even if e wan give you, e go carry you come, e go circumcise you indirectly. Yes, anyway, circumcision indirectly is good o. Indirect circumcision, me like am. I like am well well. Abeg, if you wan circumcise me, wa ari aru enu gbo give am me. Aru me, wa ari ene me ba me dey like am, me dem dey add my name because e dey work and e dey do magic for my body well well. Well, magic in here, who say na, una no fit know. Una no know, na only me know the magic wey dey do. Na cause am why I dey beg them. I like am. That one wey una fit dey write, that return. That return still good, e good. I will manage it. The return is good. Retoto, anyone wey you wan put am, wey people be o. Anyhow wey you know say you want to put am, provided me people just know say na me you dey talk. Please, I think I welcome the idea very well. It's a welcome idea for me. I welcome it because I know how it is to me. I no want me I feel, I no want make I no stop to the trend. Wala go be doni musi. Abi ogun ogberita no real video. Wa hari e ba isi return. Lawo wo wa dia mizola pa no me ma la we ni ma be ni wa ya we video ni. Wa ge la we. Me too o. Okay, somebody say me too o. I too like Ijore. Oh, you too like am, abi? It's a do you. So my people, if we see where if for cry come and say e need help, make una support am. Ah yeah, where some people come say the gold wey you get for inside house, go sell am, make you use am make money. Wa fi me no me ban wa ya zese no ro egbe ya the problem no ro egbe yin. Person no talk say person wey get people or me yon one. Ah, e get your one na. Na im make am dey, people dey even dey tell am for there every day. Say, well, if you need help, come tell us. Abi, no be every time they dey talk am say, if you need help, tell us. Na every time they dey talk am. So, they no even well. The truth of the matter is that if you want make you disturb another person help, your own no go good o. Oh, emi re ya to, emi re ya yudu, emi re ya ga, nothing, nothing. Osalobua fe kwa asiri ran your were. Okay, you see am now say some people wey dey say Ijore no suppose need am. And we dey here dey look o, because one day, one day una still come and come say, "Abeg o, my people, make una help me. I dey this problem." That kind, all this video wey una take say e no good, so we go come and say, "Ijo, we need Ijo, but sister, cho, cho, cho. You still need help, or you still, when area na, did you belong to Needing Help Association of whatever?" You see? So na so e be, my lovely people, may we help am. No be person wey get money, no be e no dey need help, no. Na person wey sincerely ask, wey get problem, na im dey need help. Whether e get money o, e no get money o. E still come out, talk am say, "See wetin I wan use am take do." Make una support am, my people. I wish the money really dey pocket like that. Some people get property, they don't have the cash inside the house. But if you see the way that they use property to dey invest for their self, you will know say, ah, boy, that they really invest on themselves with properties and all these things. But that one no mean say if you need help, you no go say you ordinary people wey dey come Iyore platform, come dey collect money, come dey collect help. Dem no be human being. Ordinary people no be person build the platform with thousands of followers. Na human being build am. He use the blood. Ogun ogbera, ogun ogbijuwe. Na him take build that platform. Ogun ogbera, ogun ogbijuwe. Wo seti bie, aganama bie. All these hurtful words. Na him take build the platform, take get the people. If you come use that hurtful words take build that kind of platform finish, you come tell am say no, no chop for here, abeg. If you get money, go carry your ukmon come out, go carry your goat come out, make you come sell. Anyway, talky talky is allowed on social media, but I know it's not everybody that listen to it. That's one thing I thank God for. People normally select what they listen to. After they have heard, they select. Me, the time wey I go see am say you dey pursue person for nothing, me no get that help. Na that time me dey help. Egeni me ya help. Me awa bere we me ati e na ten mu gbe, make dem no help. If na 1 naira be want to help, I come use 2 naira to help that time. I come use 3 naira to help that time because I do women no fear my baby. Ye ko se po. Na so e be. So my beautiful people, make una help. If una hear wetin dey go on since, na 1 naira una be want to help, make una use 2 naira to help my people. Because I mean an angel born alagbona, soak me so, no boy say. Sometimes she fit no come out, come still ask you. You fit no come out, come ask am for help. But another person go just decide to help you. Why? Because of help wey you yourself don still give person the time wey you need am. Na im be the something, my people. Wala o, the Totarians wey dey this platform, if you get as you want to support Iyore, make you support am. If you want, make I still dey aware of am, you can send me the receipt. If you want, make be say you just do am for God. You don't want to announce yourself. Some people are like that. They just want to do it for God. That is why I put the account number there. Paste am boldly for my platform so that whoever is it that want to support, make e support. If you never see the video, make you also see the video, make you support. Support Iyore. Support Iyore. That one come be that one, my people. God bless you. Then to Princess Ivie Rio, wey dey inside. To Princess Ivie Rio, my sister. My sister, wey dey the same city where I dey. You are doing well. Yes, you dey do well. I'm happy for you for standing up against bullies. I'm happy for you. Congratulations to you. I'm seeing it that you are doing very, very well. Standing up against bully is an achievement. Some people don't know say na achievement for live video. On this cyberspace, it's a big achievement. Yes. If bullies see and say you no sabi stand up against them, e get the way that they take advantage of you. They take advantage too much and extra. You understand that they do an extra. People will come, they say me, oh, understand, because you know also they do wetin they dey do you. So, but wetin they dey do you, if you dey do them back, sometimes they make them dey see boy, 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 you understand? Any small thing, you see some people wey just enter, so ya ya mo bogbe, ya ya mo bogbe, ya ya mo bogbe, ya ya mo bogbe, because he might tell am say you dey go church, where table. So e go dey give am power wey go take dey do am. Now make me talk am say live video saga, any way wey you take know say you fit take do your own, na you take do am. Nobody dey tell person say do am like this or the other one do am like this. But me, I just dey congratulate you for being able to stand up against the bullies wey you no fit stand up against before. Because I never see am for this life before wey be say person wey use you come out, na you, na Kakose take come out o. If you no know, you know say I remind you for that video that day. Maybe you have to go back. Where Kakose Yaladian, as Aproko post that video that time. Nobody be know am, but when you carry me and my matter and your own, sit down, put analyze am, people come know and say, "Ijime, Ave Nakina, Edune Kwenorame, who be this one?" Jesus, people come dey, they come dey follow the platform. So he use you get 28,000 followers. Wey dey follow am, so na you, if you hear you, na him give am that followers. If you no know, they know now, because me, I be person wey dey take record of something well well. Undermining say I no come sit down 24 hours dey hammer on that thing every day, every day, every day. Iwa ata, iwa ata, be na goma na rere, ima gba, o meme. Meme gena ya to taye mi, gba video ni gbe. But I dey really dey take record. I dey know the beginning and the genesis of something. Warrior Kakose Ladian Wowa. Kakose was inaugurated, and person wey come bless am, wey be say people come know am well well, come be Lolo. So if he get 28,000 followers, let's say me give am 7,000 for inside. I give am 7,000 for inside. Ijore give am 7,000 for inside. Lolo give am 7,000 for inside. You also give am 7,000 for inside. You see am? So now we share, now we get the followers wey dey with am. Now the followers wey dey platform now dey talk so. So a part of that followers wey dey, wey be 7,000. If me, I even say Lolo matter give am 14,000 sef. Nye de de ye, you ye, only am say 14,000 ni the followers.